Halo guys, yuk kita intip metode rahasia penanaman padi di Live Learning Farm. Nah, kita menggunakan metode SRI dari awal penanaman sampai sekarang loh. Nah, pasti kalian kepo juga kan, kok bisa sih anakan padinya bisa banyak? Nah, karena padi bukan tanaman air, jadi nggak perlu untuk tergenang setiap hari guys. Jangan lupa ditambah dengan pemberian pupuk organik untuk menambah kesuburan tanahnya. Cek caption untuk selengkapnya.